Тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Алексей Кокель менелникне паллӑ тума Юхма тӑрӑхӗнче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Илме хавас. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ. Кӗрекене лартмасӑр яман. Турхансем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Алексей Кокель ҫуралнӑ кунне юхмасем кашни ҫулах тивӗҫлӗ ирттереҫҫӗ. Акӑ кӑҫал та шкулта пулас сӑрӑ ӑстисен куравне йӗркеленӗ. Ачасенче искусство вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес туйӑм ҫухалман-ха. Ӑна тата та ытларах аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Паллӑ ӳнерҫӗпе Чӑваш Ен тивӗҫлипех мухтанать. Уява пухӑннисем Алексей Кокель ячӗ пархатарлӑ ӗҫсем тума хавхалантарнине палӑртрӗҫ. Сӑмахран, кӑҫал Турхан ялӗнче Чӑваш, Раҫҫей, Беларуҫ, Украина художникӗсен ял картинисен галерейине уҫма палӑртаҫҫӗ. Алексей Кокелӗн ҫуралнӑ кунне уявлама виҫҫӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗсем те килнӗ. Вӗсем ялти музея хаклӑ парнесем пачӗҫ. Пӗррехинче мана Алексей Афанасьевӑн мӑшӑрӗ Анна Афанасьевна калать, эп тет сана парне парасшӑн тет, вот пирӗн тет Алексей Афанасьевпа эпир пӗрле илтӗмӗр тет ҫак фотоаппарата 52-мӗш ҫултах. Вот сана тет парне парасшӑн тет. Вот вӑл уже мӗн чухлӗ 47 ҫул эп унпа усӑ курнӑ, ӳкернӗ. Пит лайӑх ӗҫлет, пит лайӑх аппарат. Паянхи кунччен ӗҫлет? Паянхи кунчченех, ну, леш пин калаҫ, хура пленкӑпа ӗҫлет ӗнтӗ вӑл. Музея парсан эп шутлап тӗрӗсрех пурте курччӑр. Мӗнле пулнӑ фотоаппарат, мӗнле вӑл. Вӑл питӗ хӑй те ӳкермешкӗн. Картина анчах мар, ҫак фотоаппаратпа та вӑл нумай ӳкернӗ. Алексей Кокель пушӑ вӑхӑтра вулама юратнӑ, тӗрлӗ хаҫат-журнал ҫырӑнса илнӗ. Кун пирки Виталий Сергеев лайӑх астӑвать. Ун кукашшӗне Алексей Кокельпе пӗртӑван пулнӑскере 1937 ҫулта налук тӳлемен тесе кирпӗч шутлама янӑ. Виталишӗн ҫак кӗнекесем тӗнче алӑкне уҫнӑ евӗрех пулнӑ. Эп унта ҫӳреттӗмччӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 15-ре, 12-ре, 13-ре, 11-те пулнӑ. Вара ялан пӑхаттӑмччӗ ҫав журналсене. Мана тӗлӗнмелле пек туйӑнатчӗ. Мӗн кӑна кунта ӳкермен-ши? Мӗн кӑна ҫук-ши? Тата чиркӳ календарӗ те пур. Вӗсен тата чӑвашла хыпар та пурччӗ. Вӑл чӑвашла хыпар та ҫырса илнӗ. Чӑвашла календарьсем пурччӗ. Мӗн кӑна ҫукчӗ-ши? Вара хӑш-пӗр япалисене хамӑр пата илсе килтӗм. Кӗлете хутӑм. Анчах та пирӗн атте-анне ӗнтӗ вӑл хресчен ҫыннисем ӑна-кӑна ӑнланман. Вот, ҫавӑнпа та ҫав кӗнекесем ҫухалса пӗтрӗҫ. Мӗн чухлӗ тӑрса юлнисене хам вара кайсассӑн, киле кайсассӑн тӑван яла, тӑван ялта пурӑнман эп, ҫавсене илсе кайса усрас-ха терӗм. Вара хам пата илсе катӑм та темиҫе ҫул хушши тӗрлӗрен тӗрлӗ ҫӗртре пурӑннӑ, тӗрлӗ ҫӗре кайнӑ, но хамран хӑварман. Уява пухӑннисем Кокель музейӗн асӑну хӑми умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Алексей Кокеле асра тытнине, унӑн пултарулӑхӗпе мӑнаҫланнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.